Ope denga kami erbelas i bas paksa enda. Sentabi kami man bandu kam kalimbubu kami. Makana i bas paksa enda bagi si kuaturken protokol ndai maka kami lebe erbelas bas paksa enda. I bas enda sentabi kal kami man bandu kalimbubu kami kerina. Sini kelengi kami kam kerina, anak beru kami, Tarigan mergana, apai pe kam labo erndobah. I bas paksa enda kami kalimbubundu Sitepu mergana ngataken ceda kal ate kami i bas kelawesen bere-bere kami Lukas. Megogo ate kami nginget segedang-gedang geluhna, sidah kami seh kal ia hamatna man kami kalimbubuna. E maka kami pe kalimbubundu i bas paksa enda, ceda kal ate kami, tapi rikutken kiniteken si lit i bas kita, makana kepeken umur manusia enggo leben itentuken Dibata. Jadi man bandu kam kerina anak beru kami Tarigan mergana, i bas kelawesen bebere kami Lukas enda, tetap kam megegeh, tetap kam erpengendes man Tuhan. Terlebih man anak kami, Sri, anak kami beru Sembiring Milala. Tentu iteh kami kam ceda kal atendu. Tapi bagem anak kami beru Sembiring, kerna padan ras Dibata, Dibata ngenca metehsa, i bas kelawesen bebere kami Lukas enda, tetaplah kam megegeh, tetap kam erpengendes man Tuhan. Janah lit kempu kami itadingken si Lukas enda telu, dua diberu, sada dilaki, janah sada denga ngenca erjabu. Jadi, bagem anak kami, kepkepndu kempu kami, si telu kalak enda terlebih si dua kalak si langa njabuken bana enda, tetaplah megegeh kam, amin enggo gia lawes bebere kami Lukas enda. Pesan kami, harapen kami kalimbubundu. Bagi kata kami ndai, si Lukas enda seh kal hamatna man kami, seh kal jingkatna, asal tehna kenca, asal kenca tenah, lampas kal ia reh. Jam 8 isuruh, jam 7 nge seh ku rumah kami. E maka bagem ning kami, enggo pe lawes si Lukas enda, kam enda pegantina, ula urak atendu keleng nandangi kami kalimbubundu. Ajar-ajari kempu kami enda, terlebih kempu kami si dilaki. Segelahna tetap kami tandaina kalimbubuna. Ya, jadi bage me kami, lawes gia bapandu, nakku, kam sebagai ganti bapa, kam enda nemani nandendu ndahi kami. Ya. Ya, jadi bage me ning kami kalimbubundu, labo kami beluh mbue ngerana, saja ngenca bagi kata kami ndai tetap kam erpengendes man Tuhan, sebab Tuhan nge si nentuken geluh manusia. Adi soal pinakit, dalan-dalan e ngenca, lang adi umur enggo itentuken Dibata. Segala usaha enggo ilakoken, tapi bagem kepete Dibata, bagem si ialoken tetap kam erpengendes man Tuhan. Jadi bage me kata lebe bas aku, janah nterem nge enda kami enda kalimbubundu, pegancih-gancih kami ngerana. Ya, anak kami. Man bandu lebe, anak kami si Sri. I ja anakku, enggo lawes bebere kami. Ula kal robah ukurndu anakku. Kuga kin perbahanen lit i rumah bapandu, nakku, kempu ninina. Ula kal kurangi ukurndu ngenen kami, Bapa. Maka pesehat-sehat bandu, nakku. Gelah lit si garak-garak anakndu e, Ame. Kuga iban adi kesah lau kita erbahan. Dibata nge erbahansa kerina, nakku. Oh, ue, Mama. Maka sehat kam, Ame, itadingken bebere kami e. Ue, Ame, ue. Bage pe man bandu, kempu kami si diberu. Pemindon kami kalimbubundu, nak. Megati-gati keri idahindu mamakndu e. Ula kari ia terolah-lolah, Ame. Makana banci ia ngasup gengkenca kerina. Man bandu Lukas, bere mamina. Selamat jalan, Me, ning kami man bandu, nakku. Adi gelgel Lukas. Sikap kal kam serendahi kami turang, mamina. Adi sekali enda, nakku, Katri tidak mai keri-keri nama. Ko beru Karo, beru Sitepu, enggo malem kal atendu beru enda, nak. Enggo ka lagi nderandu e, Ama. Ya. Iluhta i bas matanta, erdadanken i bas kelausen silih kami Tarigan Tendang mergana. Jadi sihamati kami kam kalimbubu kami, rikut ras tegun sedalan emken kalimbubu, baik ras Ginting mergana, Tarigan Silangit mergana, ras puang ni puang kerinana sada pe labo ernobahen. Jadi i jenda, kai maka dalanna maka kita pulung enggo me enda siteken kerita, erdandanken emkap silih kami Tarigan Tendang mergana, enggo nehken padan dua berngi hari Sabtu 4.30. Jadi i bas si enda itujuken kami lebe man bandu kam turang kami. Teh kami pe memang turang, adi soal kelausen nindu, labo kam ngenca ras bebere kami kelausen kebenen turang. Sebab teh kami silih kami enda pe kai tenah kami man kena tengah jabu, mis nge reh kena kerinana. Jadi bas si enda ningen kami man bandu kam turang kami, sabar-sabar kam, erpengendeslah kam man Tuhan Dibata, ertoto kam man Dibata, gelah datndu pasu-pasu arah Dibata nari. Enda pengarapen lang adi soal kematen nindu. Kerna pinakit silih enggo me enda berusaha kita nambarisa, maka nindu ndai sada tahun setengah. Enda cukup-cukup enggo kita berusaha. Jadi bas enda erpengendeslah kam man Dibata, gelah dat pasu-pasu arah Dibata nari kam sada keluarga. Jadi itujuken kami juga buat bebere kami tiga. Jadi kamlah ngasih kata penghibur sama mama, itu pengharapan mama buat bebere kami, supaya mama pun tetap selalu sehat. Jadi itulah pengharapan kami, mamandu, mamindu, semua kalimbubundu. Jadi man bandu kam silih kami, selamat jalan silih. Mbera-mbera kam bengket ku kerajaan surga, janah isasapken dosa-dosandu selama ibahanndu i bas perben doni enda silih. Jadi kami pe kalimbubundu Sitepu mergana, labo mbue mereken kata, kata enda kata tambahen, tambahi senina kami ka. Ndi, senina. Pertama-tama, man kam sihamati kami, kam kalimbubu kami, man sikelengi kami, kam anak beru kami kerina sada pe labo ndobahen. Pertama-tama kutujuken man kaka, jaga kesehatan ka. Adi silih enda enggo me dalanina dalanna, lanai bo terongkari. Sebabna enda nge dalan si dalani silih enda. Ja enggo la erkeri-keri ukurndu nambari silih enda, teh kami nge. Teh kami nge silih enda sakit waktu e ikataken turang kami. Mungkin silih enda la irepotina kal kalimbubuna, la itimaina kami njenguk i bas ia sakit rumah sakit. Man kam bebere kami si dilaki, bage pe bebere kami si diberu. Pemindon mamandu, jaga kena mama e, mama e pe sehat, gelah reh sehatna ia. Man bebere kami si dilaki, ai gia enggo lawes bapak e, bebere. Ula kal kena bangger-bangger. Janah enggo kam banci darami temanndu, gelah lit pagi teman mama e i rumah, gelah ula ia si lolah-lolah. Man silih kami, selamat jalan silih. Lanai kal timaindu kami reh silih. Uga nai nin kami pagi adi lit i bas jabu kami kerja-kerja silih. Ise nai pagi tenahken kami adi kam enggo lawes nadingken kami. Selamat jalan kal bandu silih. Sehat kal kaka enda. Silih kami, selamat jalan silih. Janah kaka enda pe ras bebere kami sehat-sehat ia tadingkenndu. Aku la gedang ngerana si bere mbujur. Tuhan, sebab bas paksa enda kita banci iadep-adep bebere kami enda. Gundari isehken kami lebe man anak kami. Anakku, ai gia enggo lawes bebere kami enda, ya tetaplah erkiniteken kita man Tuhan. Adi kami bapandu, ertoto ngenca kami man Tuhan, gelah kam pedas dat kemalemen ate, ula min terpuruk i bas kelawesen bebere kami enda. Enda me sura-sura kami. Janah anakku, kepergin bebere kami enda, adi menurut Injil, labo suatu titik punah, labo terjeng je saja. Lit denga di balik si e kemalemen ate. Ku je nge lawesna bebere kami enda, anakku. Ula kari kam mamang-mamang atendu. Nce makana man kempu-kempu kami, kai si iajarken bebere kami enda, e idalanken man kempu. Ula kari la iketkenndu, sabap bebere kami enda sedekah nggeluhna la pernah la mehuli, mehamat man kami mamana. Jadi, man bebere kami enda pe ertoto ngenca kami, Tuhan Yesus, janganlah Kau serahkan kepada seterunya, tapi bimbinglah dan hantarlah ke hidup yang kekal. Enda me ning kami, Lukas. Selamat jalan. Sikataken bujur ningen, la bagi sura-surata si nijumpai kita, tapi kai nina Tuhan si kubahan si genduari e langa iangkandu, tapi pagin tangkas man bandu. Jadi ate kami ngasup kam ngataken bujur arah situasi si bagenda rupana. Arah ngasupndu kam ngataken bujur, banci teralokenndu terapul kam, la larut i bas situasi enda. Sikelingi kami, anak beru kami. I bas wari si sendah la banci lang ceda atendu. Engkai sirang mate ningen e salah sada persoalen si mberat i bas kegeluhen enda. Sebab la siangka denga kai si terjadi. Minter akap kita penderitan nari nge kari si terjadi ku pudi wari enda. Em erbahanca maka la teraloken kita. Tentu ate kami gelah itehndu kerina situasi enda la banci lang enggo pasti Dibata si ngaturkenca. Perlu ietehndu maka umur manusia pe enggo leben iaturken Tuhan. Adi nulih kita ku bas padan si ndekah kitab Job, jamna pe enggo itentuken Tuhan. La banci lang, waktu e lanai banci ibentasi, sebab bage si enggo ipadankenna ras Dibata. Kita enda Dibata empuna. Jadi enda me arapen kami man bandu, bebere kami, kempu kami kerina. Ola enda ban jadi masalah, sebab idah kami usaha si nibahanndu gelah sehat mejuah-juah bebere enda labo tanggung-tanggung, ernolih-nolih nge babandu ku rumah sakit. E usaha kita. E maka ningku ndai usaha i bas kita, Dibata si erbahan keputusen. E pe kataken ka bujur man Tuhan. Enda me arapen kami. Tentu arah situasi enda reh ersada arihndu. Man bandu, senina-seninana, siapul-apulen kam. Sisampat-sampaten. Sanga ise si bas susah, reh kam seninana, bere pengapul, bere semangat. E nge keriahen bas kegeluhen enda. Jadi enda me arapen kami. Sebab adi la ersada arihndu i bas ngadapi situasi si bagenda rupana i bas penderitaan enda, kami kalimbubundu teridah la beluh mereken pedah nandangi kam anak beru kami. Jadi arapen kami kalimbubundu, arah situasi enda, reh tambah-tambahna kinitekenndu, reh ngasupna kam ngataken bujur man Dibata, gelah alu bage perbeben enda jadi kemalemen ate. Sebab adi Rasul Paulus si nen, labo kebiaren bana kematen e, jadi perayaken. Pala arah kematen la banci dat ku bas Kinirajan Surga. Eda kam enggo agak ndauh sitik. Tapi adi enggo banci sialoken si e, sebab mbiar pe labo terelakken kerna mate, ma bage dage. Pangen jadi perayaken. Saja modalta ngayaki Tuhan e siban, sipekena gelah atan kita. Jadi enda me arapen kami. Tambahi kinitekenndu, tambahi mindo pertoton man Dibata, gelah pangkaken Tuhan kerna situasi enda banci ceda ate salih jadi kemalemen ate. Bas pengarak-arakna, banci denga ka kita pulung i bas Jambur Deli Persada enda. Jenda ngerana aku man bandu, anak kami Serik. Enda anakku, adi soal kepaten ningen, enda enggo hal si nibiasa. Sebabken adi la arah kepaten, labo banci kita pagi jumpa ras Dibata si ni Surga. E maka adi ningen kami nandendu, megegeh kam, aminna gia kela kami enda enggo nehken padan ras Dibata. Tetap kam ertoto man Tuhan mindo gegeh, gelah kam pe sehat. E maka man kempu kami pe si nitadingken kela kami enda, persada-sada arihndu kempu kami engkelengi nandendu beru Meliala enda. Sebabken adi keleng pagi atendu ersada arihndu engkelengi nandendu e, bapakndu e pe malem pagi atena natap-natap bas taneh Dibata nari. E maka ningen kami persada-sada arihndu. E maka Seri, i ja pagi picet ukurndu nakku, pindo gegeh man Tuhan, gelah pedas kam terapul. Sebabken memang kami enda pe kata apul-apul nge sikataken kami man bandu. Tapi situhuna kal apul-apul e rehna bas Dibata nari. E maka ula kam lupa ertoto man Dibata. Je, selamat jalan ningen kami man kela kami Tarigan mergana. Seh kam ku rumah Bapa i Surga. Sehat temanndu e, tadingkenndu bage pe ras kempu kami, bage pe ras cicit kami kerina. Jadi kami pe kalimbubu si perdemui labo gedang sangerana, itambahi temanku sedalanen. Bujur man Tuhan, i bas keleng ras lias atena berena kesehatan ras kejuah-juahen i bas ngadep jenazah impal kami Tarigan Tondang. Jenda aku ngerana man turang kami, beru Milala, i ja turang i bas perlawes impal kami Tarigan Tondang, beleng-belengi pagi rukur, gelah ula turah kari pinakit i bas batang dagingndu, gelah malem ate kami, kami puang kalimbubundu si Merap Marpara enda kerina, gelah bebere kami pe lit kari ingan penggurunna, inganna arih-arih. Terlebih-lebih nandangi bebere kami pupus impal kami Tarigan mergana, i jenda bebere mamana, tandai-tandaindu kami, kami puang kalimbubundu, kami nterem, i Cinta Damai pe lit, i Sungai Buaya pe lit, i Paribun Toba pe lit. Aku si ngerana enda si ni Paribun Toba nari gelah enggo tehndu kari tah gawah-gawah kam kari pak juluna, la kari tehndu lit kepeken i Paribun puang kalimbubundu kami Tarigan. Bage gia man bebere kami si diberu, i ja bebere mamana, impal kami enggo ngobah ngeluk nadingken kita, sada pagi arihndu ras turangndu, gelah malem ate turang kami beru Milala, sering kena tertulih nandangi turang kami beru Milala, gelah ia pe kagi malem atena itadingken impal kami baem bapakndu. Ben impal kami Tarigan mergana, enda enggo kami reh, si ngalo morah-morahndu ndai impal. Lanai kal kam pagi reh ku taneh Paribun ndai ngulihi-ngulihi kami. Kami puang kalimbubundu impal. Sehat gancih sambarndu itadingkenndu. Sehat turang kami beru Milala, ras bebere kami si diberu, ras kemputa si dilaki si diberu. Selamat jalan impal, kundul kam arah kemuhen Dibata Bapa, kam jadi pendoa man kami si tadingkenndu. Aku pe la gedang sangerana, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Tarigan mergana, rikut pe ras temanndu sedalanen kerina. Pertama lebe jenda sikataken bujur man Tuhan, aminna gia iluh i bas matanta, banci denga kita sempa pulung bagenda. I bas rujungna geluh anak beru menteri kami enda, Lukas enda, man bandu bebere kami, bage pe kempu kami, tuhu-tuhu ceda kal ateta bebere mamana kempu. Tapi kuga sibahan? Adi asa gegehndu, asa ukurndu lit, kerna penakit Lukas enda, bagi katandu ndai, enggo tahunen bebere enda sakit nindu ndai, bebere mamana. Enggo puas ai, enggo asa gegeh ras asa ukur lit, undurndu lit, enggo pekerindu lako nambari bebere kami enda. Tapi kai si terjadi, peraten Dibata si nijadi bas ia. E maka, uga nari sibahan, adi enggo peraten Dibata erbahan bas geluhta, lanai terpungkiri nari bebere mamana. E maka naning kami, bebere kami si dilaki, bage pe bebere kami si diberu, kempu kami si dilaki ras kempu kami si diberu e, em temanndu arih bebere mamana. Ula kari ku jenda lalap pikirindu. I ja kari kempu enggo kelantar. E maka enda pindon kami, kami puang kalimbubundu. Persada arihndu ras kempu telusa. E maka kami pe Nterem kami ndai reh bebere mama. Pegancih-pegancih kami erbelas. Ya, man banta Ginting Manik. Kadang silih ngadep ku Dibata. Labo peratenta si terjadi, tapi si enda peraten Dibata. Jadi adi lalap kam ernalem man Dibata, maka si jadin si bagenda bas kita pe pagi reh nge. Saja ngenca bere-bere kami si dilaki ras si diberu, tertulih-tulih kal kam rusur man nande-nandena. Intina kam nari ngenca teman nari. Sebab bagi kataku ndai, tambar labo kurang tambar, tapi kesah labo tertagangi. Sebab si e ertina Dibata empuna. Enggo seh paksana katawari pe mulih ku Dibata. Jadi ola kari akapndu kurang mesinting nge enda tambar, kurang jago nge enda dokter, la. Tapi si enda kerina padan perpadanen si enggo ban Dibata. Jadi jenda nari ku pudi turang, Milala mergana, sehat-sehat kam. Tungkir-tungkirndu kami turangndu. Gelah lit nanamna lanai pe silih enda i rumah, lalap kempak kap kami rumah. E maka, ola matah kata ajar man bere-bere kami. Gelah lampas kam terapul, maka sehat-sehat kam kerina. Man bandu silih selamat jalan. E nari ngenca ning kami. Sebab kataku ndai, si enda enggo peraten Dibata. E maka, ula lupa kita notokenca, gelah lalap dat kemalemen bas kita si nggeluh. Jadi, bage me ia, turang, sehat-sehat kam, bage pe bere-bere kami si dilaki si diberu, kelengi mamakndu, nakku. Sebab kam nari ngenca teman nari, ola kena rubat-rubat. Nah, gelah ula ka kari nandendu e ka sakit. Ma enggo dagena, bere? Ya, aku pe cibarem ngerana bujur ya. Enggo pagi, ya, endesken ya. Enda, amai. Ya, sehat-sehat kam kerina kempu kami, bage pe ras anak kami, Beru Sembiring. Kami, lebe man bandu. Ijaken kami musikel, maka kam enda ingan titipen kami lebe man bandu. Bage me ari. Bereken kami ken panjang, ulis perembah, kes-kes anakndu embah. Sehat kerina kempu e, ras rinte e, ade me? Ena pe bage me, sehat kena ade me? Enda endesken kami morah-morah, impal kami Tarigan mergana, nandangi kam, bebere kami, ras turang kami, i ja pagi ate kami morah, reh kami pagi ku deli tua enda natapsa morah-morah, impal kami Tarigan mergana. Enda turang beru Milala, bebere mamana, ben kami perdauah, gelah kes-kes kerdauahndu kerina, bebere kami si dilaki ras si beru, kam pe panjang umurndu tadingken impal kami Tarigan mergana. Enda ben kami nakku kain panjang, panjang pagi umur kaina itadingken silih kami Tarigan mergana, alokenndu alu meriah ukur. Ai enggo banci sisalami ya. Rombongan si erceda ate. La ernolih-nolih kita ngataken bujur man Dibata. Amin ia iluh i bas mata, tetap kita iarak-arakna jumpa i bas wisma enda la lit kurang kai pe. Jenda aku ngerana man kalimbubu kami kerina sada pe la erndobahen. Ikataken kami bujur man bandu kerina, Tarigan Silangit, Sembiring Meliala, Ginting Manik, ras Ginting Munte. Kerina pedah si enggo berekenndu man keluarga kami i bas wari si enda. Kuataken bujur, karena kerina si mehuli nge ibereken kami, janah kata pergegeh pe enggo iberekenndu man kami. Amin ia situhuna. Arah Tuhan nari nge situhuna si megegehna si aloken kami i bas paksa enda. Mbera-mbera ajarndu ipakeken kami i bas jabu kami, idalanken kami i bas jabu kami. I ja anak berundu kuda dalinndu enggo lawes. Kerina dahin e enggo tanggung jawab kami. Itadingkenna mesada anak dilaki i tengah-tengah jabu kami. Mbera-mbera ia gancih bapana, jadi kuda dalinndu. Ndungi segala kerja, baik ceda ate ntah pe meriah ukur. Asal pesehndu kerina man kami, tetap ngedalinken kami. La lit kurangi kami, asa ngasep kami kali peseh kami kerina. Janah pedahndu kerina pe. Mbera-mbera ipake anak kami si telu. Meteh mehuli jenda nari ku lebe. Banci nambari ukur ceda mamakna. Gelah aku pe banci megegeh pegalang kempu. Gelah pe anak kami si dilaki jumpa kari atena ngena. Banci ka pepulung kami kari kalimbubu e kerina. Sekali nari kuataken bujur, i bas pedahndu iban kami, i bas jabu kami, i bas penadingken Tarigan Tendang mergana. Mbera-mbera aku tetap ikawali Tuhan, ras berekenNa pergegeh, gelah enggo babana kerina pinakit isebah ku aku nari. Aku la beluh kal gedang ngerana. Cibarem, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. bujur ning kami. Berngindu berngi, emkap bapa i tengah jabu, Tarigan mergana enggo nehken padan ras Dibata. Seh pe wari sekalenda la lit abatna kai pe, sikap kerina guna pedalan utang adat Bapak Selpi enda. Jadi, man bandu, kempu kami, i ja itehndu, selama enda bapakndu sangat tegar. Tapi endam pemere Tuhan si la banci sielakken, emkap kerna kematen. La banci siputusken aku leng ateku mate ninta lang. Adi enggo seh waktundu nina Tuhan, kita pasti berangkat. E maka i bas keberangkaten Bapa Tarigan mergana i tengah jabundu, kam beru Meliala, sabar-sabar kam. Lit anakndu telu temanndu, enggo lit kempu man ina-inandu rumah. Jadi, adi la ukuri ningen, la mungkin, lanai kita manusia, adi temanta me lawes la siukuri. Pasti siukuri. Tapi seri, banlah batas-batasna berpikir enda, nak me. Ula pejangjang ukurndu e. Bicara kai pe nina kalak ngerana kita sada kuta, kita sipetehen isi pusuhta kerina. Jadi bas isi pusuhndu e kami pe kerina anak kuta teh kami nge seh kal atendu cedana karna keberkaten Tarigan mergana i tengah jabu. Tapi kam harus kuat. Aku tek man bandu. Kam sada pernanden si nigigih erkiniteken. Tuhu-tuhu kam mengandalken Tuhan bas dirindu, bas keluargandu. Jadi enda me si penting kal rusur si man hadapenta. Uga pe kita nggeluh seri, tetap lit problem-problem si man nanamenta i bas jabu. Tapi kuidah kam, kam sangat kuat. Soalna kam nge kueteh selama enda sakit. Adi Bapa Tarigan mergana enda segar, bugar. Tapi endam nina Tuhan keputusen. Kam harus mbalu, la kam ibaluken kalak nina. Sekalenda enggo seh mbalu ndai beru Meliala, e maka megegeh kam ertoto man Tuhan, gelah tetap ukurndu e ula lit piletna sitik pe, ngepkep anakndu si telu e. Lit denga anakndu si dilaki lenga si pejabu, gelah tetap kam sehat, pejabuken anak dilaki e pagi segar denga kam je jadi teman kami arih-arih anak kuta. E maka kam pe bage kang kempu Tarigan mergana, biasana anakku adi anak dilaki condong kal ku nandena. Jadi, e harus camkenndu. Kam ganti bapa i tengah jabu, kelengi nandendu e, sayangi nandendu e, ula banak tak iluhna anakku. Kam tambarna. Kam tambarna man mamakndu e. Bage ka pe kempu kami si diberu. Kam duana enggo erjabu. Jadi bas perjabunndu e, ula min ban man ukuren mamakndu e. Cukup turangndu e man ukuren mamakndu e. Gelah banci mamakndu e sehat. Langa dikerina kang man tangkelen mai bage seri mesui pusuh-pusuh e me. Jadi aku pe man bandu ngerana, situhuna seri megogo kal kuakap ngenen kam, tapi aku la nggit tangis erkiteken aku kurang sehat. Tuhanlah si metehsa kerina uga ukurta. Aku ngerana nandangi kam, idahndu aku adi bas kuta, la pernah aku merhat kata tengteng. Kata tuhu maka kubelasken. Sebab adi kata tengteng e dosa ngenca reh. Adi kata tuhu e, memang sesaat e kalak benci man banta. Tapi kenca ipelajarina kita ngerana e, ai pasar ia atena. Jadi, lang pe kita manusia, manusia perdosa ninta rusur man Tuhan, ampuni salah dosaku ninta, enda me ia isina. Lambu e pe si harus kubelasken seri, e maka man bandu, Bapa Selpi Tarigan mergana, jas kalenda Bapa Tarigan mergana, berkat kam nadingken anak ras ndeharandu, sehat-sehat anak ras ndeharandu e tadingkenndu, seh pagi sura-sura anakndu e kerina. Nande beru Biring e pe panjang umur ia guna engkelengi anak si telu. E maka bagem nande Selpi lanai man timanndu aku mulih nindu nge Bapa Tarigan mergana. Aku lanai mulih, katawari atendu tunduh je kam tunduh. Ulanai inget-ingetndu aku. Ingetndu pe aku nande Biring si mehulina lah ingetndu aku. Gelah banci kam lampas terapul nindu nge Tarigan mergana. Nandangi kami, emkap i bas gelar anak kuta Bangun Setia Pasar Telu. Jadi, tua kami enda tubuh i Bangun Setia. Erjabu marenda ia tading i Deli Tua. Jadi ia putra daerah i bas Bangun Setia nari. Jadi enda me kerna kami pajak cinder i bas acara anak kuta i bas jam ciger enda. Jadi pertama-tama sikataken bujur man Tuhan, i ja i bas pengarak-ngarakna, makana aminna gia paksa gundari kita i bas duka, banci denga kita pulung i jambur enda lako erbahan peradaten kerna tua kami enda, lit denga kita bas mejuah-juah. Jadi sinamati kami kam kerina, sukut Tarigan mergana ras temanndu sedalanen kerina. Bage pe rikut ras kalimbubu, rikut puang kalimbubu kami, rikut pe kita kerina si pulung, bapa nande turang den senina si hadir i bas paksa wari enda. Jadi jenda kami i bas gelar anak kuta, Bangun Setia Pasar Telu, ngataken man bandu kam kerina, sukut Tarigan mergana, ikut erceda ate i bas kelawesen abang kami. Jadi tuhu kebenen, kami kerina i bas kelawesen abang kami enda. Jadi jenda man bandu kam kakak kami, sabar kam. Intina adi kerna kesirangen enda dahndu labo ise pe enda sirang ras temanna, la lit ise pe si nggit. Saja ngenca i bas paksa gundari memang e si mejilena akap Tuhan. Jadi man bandu kam kakak kami, tangis ula tangissa, morah ula morahsa, erpengendes man Tuhan. Pindo gegeh, gelah kam ngasep ngadep-ngadep kerna kejadian si bagenda rupana. Gelahna pengapul pe bereken Dibata nandangi kami. Ikhlasken saja. Erkite-kiteken adi kerna sakit pinakit, enggo me enda serser tambar si ibereken nandangi tua enda. Saja ngenca usaha enggo silaksanaken, saja ngenca usaha e la bali arah kehendak Dibata si ni Surga. Jadi dalanna enggo dalanken abang kami enda. Jadi man kakak kami pe, ya, sehat kam. Ula kam ngandungsa. Jadi man bandu kam anak kami si telu. Intina nandendu emkap kakak kami. Enda enggo kebenen. Kebenen teman rasa lalap, lanai terulihi. Jadi man bandu kam anak kami, yah, Ternenen kam kerna kakak kami angkap nandendu. Ula kari dehndu, paksa gundari dehndu. Dua telu wari enda kari dehndu lolah-lolah nge kakak e, em kap orang nandendu, ternenen kam. Terkhusus man bandu kam anak kami si diberu, ntah tading kam pe sada rumah rah kakak kami angkap nandendu, megati-gati sisei. Sungkun kerna perpanna. Gelahna ula ia lalap berlarut-larut bas kesedihan. Mata, kita tetap mengatakan bujur man Tuhan. Sebab i bas wari si nderbi seh paksa gundari pe tetap kita iberekenNa kesehatan guna ndalanken peradaten bapa kekelengenta Tarigan mergana. Kami i jenda temanndu kerina kelompok ibu-ibu Rayon Deli Tua, man bandu kam permen kami nande Selpi ras kerina keluarga besar Tarigan. Jadi kami pe i jenda ikut erceda ate nakku, i bas kelawesen bapa kekelengenta enda. Adi nin kami, kam harus kuat. Megegeh nge kam akap Tuhan, maka kam itadingkenNa arah pudi. Jadi lit telu kempu kami enda, enda temanndu arih-arih. Labo erkiteken lawes anak kami enda, kam tading sisada lang. Adi ia enggo dung kerajangenna. Usaha dan upaya enggo piga-piga kali pe anak kami enda si begi kami enggo babandu ertambar, seh ku Grand Medistra, kerina enggo siban segala usaha, tapi kai nina Tuhan, sudah cukup apa yang kam lakukan. Tuhan lebih berkehendak, engkai maka bage ningku, sebabna Dibata ngenca si berhak mereken kegeluhen, janah ka pe Ia ka ngenca berhak muat kegeluhenta enda i bas doni enda nari. Jadi kerina pagi kerina kita ngadep Tuhan, tapi lit masa-masana. Jadi i bas si enda melala denga tugas si arus dalankenndu permen. E maka nin kami, sehat kam jenda nari ku lebe. Ula nari kam magin-magin. Nen kempu kami nanda anak si dilaki e jadi tugasndu denga kal jenda nari ku lebe. Maka untuk itu nakku kempu, selalu berkomunikasi dengan mama kalaupun kam kerja. Nah, jadi berdoalah. Minta selalu kekuatan kepada Tuhan, supaya kam kuat, mama ini juga kuat. Jadi man kempu kami pe si diberu, kam pe harus kang perdatekenndu rusur mamakndu enda. Kesehatenna, dampingi ia terus, gelah ia pe tetap megegeh. Berdoalah untuk keselamatan jiwa Bapak, ya. Berdoa kam, hidupkan lilin selama 40 hari, berdoa minta pertolongan kepada Tuhan Yesus, juga kepada Bunda Maria, penolong yang sejati. Jadi kami pe temanndu ibu-ibu, melala nge enda ikut erceda ate kerna kelawesen bapa kekelengenta enda. E maka nin kami man bandu, megegehlah kam, janah adi enggo pagi nese-nese sitik kerna perukuren si lalap mungkin akapndu kari sedih kam, tapi adi nin kami, rehlah kam ku perpulungen, rehlah kam ku kelompok ibu-ibu, gelah je pagi kita ertoto, rende muji Tuhan, maka jenari pagi ku lebe enggo ka pagi terhibur i bas pusuhndu. Jadi kami pe labo enda gedang ngerana, melala denga nge enda kami i jenda pajek cinder, e maka nin kami turut berduka cita kelompok ibu-ibu Rayon Deli Tua. Selamat jalan man bandu anak kami Lukas Tarigan, seh kam ku rumah Dibata Bapa si ni Surga. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Gereja GPdI si lit i Sememe Batu ikut erceda ate i ja enggo idilo Dibata orang tua kekelengenta, ya. Jadi, man kam kakak kami, megegeh kam, Kak. Ya, Dibata kari ngaturkenca ke depan, ya. Bage pe kerina keluarga Tarigan mergana, toto kami megegeh kam, sehat, janah tetap kam siapul-apulen, gelah alu bage ngasup kita ndalani kegeluhen enda bagi si ngena ate Tuhan. Perpulungen si erceda ate. Kami dari STM Martabi, dari Pasar 1 Deli Tua sekitarnya. Sebenarnya pada malam, dua malam yang lalu dari STM sudah membuat acara di rumah. acara penghiburan. Jadi pada hari ini acara adat pemberangkatan terakhir saudara kita, anggota STM Martabe Lukas Tarigan. Kami juga dari STM kita ikut berpartisipasi. Apa pun yang bisa kami bantu dalam acara ini, kami akan usahakan semaksimal mungkin. Kepada keluarga Tarigan, terutama Mama Selvi boru Sembiring, tetaplah mengucap terima kasih, syukur kepada Tuhan, apa pun yang terjadi dalam kehidupan kita, karena hanya kepada Tuhanlah sepantasnya kita bersandar, dan kekuatan yang sejati hanya kita peroleh dari Tuhan kita. Dari STM Martabe pada hari ini merasa bersyukur acara ini bisa berlangsung dengan baik, dan kami juga mendoakan supaya sampai nanti diantarkan ke pemakamannya terakhir bisa berlangsung dengan baik. Begitu juga Mama Selvi boru Sembiring sama anak-anak kami yang ditinggalkan saudara Lukas. Kami tetap satu doa kepada Tuhan supaya diberikan ketabahan, kekuatan, dan relakanlah saudara ini, Bapak Lukas ini, berangkat ke hadirat Tuhan, supaya kita lebih fokus memikirkan apa yang harus kita hadapi untuk kehidupan yang akan datang. Kami berharap, Sri, Nande Selvi nggak berputus asa nanti. Tetap hadir di tengah-tengah STM kita. Di sini ada juga nanti yang sudah menjanda, yang jadi tempat bertanya, bagaimana menghadapi kehidupan keluarga yang tinggal sendiri, ya, Kak. Di situ nanti bisa saling curhat di tengah-tengah STM kita. Itu nanti bisa membuat Sri bisa jadi kuat menghadapi, dan mudah-mudahan umur panjang, tambah sehat kam ke depan, supaya bisa meneruskan anak-anak kita nanti sampai, kalau kata orang Batak, sampai saur matua. Jadi, sesuai dengan kesepakatan kita di STM, bahwa pada saat ini kami akan nanti menyerahkan anggaran dasar, anggaran rumah tangga kita. Ini dari kita untuk kita. Peraturannya kita buat bersama. Jadi, berapa pun ini, semoga bisa membantu terlaksananya adat pemberangkatan Lukas Tarigan dan bisa meringankan beban dari keluarga. Pertama-tama, tetap me kita si ngataken bujur man Dibata. Aminna iluh keluarga kami i bas mata. I ja i bas pulungna kita i jenda, i bas keberkaten Bapa i rumah kami. Enggo kena reh kerina ku jambur enda, ngataken turut erceda ate. La kepeken kami si empat saja erceda ate. Tapi kerina enggo tuduhkenndu bahwa kena pe merasaken kedukaan apa yang kami rasakan. Pertama-tama kuataken man anak kuta, melala bujur teman senina, turang, bapa, mami ras bengkila. I ja enggo sempatkenndu ngerana man kami sekeluarga. Bereken kata kekuaten man kami, gelah kami ngasup ngalau-ngalau percobaan enda. Mbera-mbera Dibata pe nusurken Kesah Si Badia i bas keluarga kami. Janah kerina pedahndu, nasehatndu ipakai kami i bas keluarga kami. I ja bapa kami enda rusur i kedai bergabung dengan masyarakat. Maafken adi lit salahna. Aku pribadi mewakili Bapak Selvi, mindo maaf man bandu kerina. I ja mungkin perkataanna ras perbuatenna la sesuai ras kehendak hatindu. Dengan rendah hati aku mohon maaf. Man perpulungen Agustinus, mungkin selama enda aku la pulung-pulung. Perban katakenna, Mama, la pe kam pulung labo dalih, Mama, selamana enda ikutkenndu nge. Ku ja kam lawes la kam kularang. Tapi i bas la sehat aku enda, Mama, ula pala kam pulung, nina. Lo dalih, Bapak, la pe aku pulung lo dalih, tetap nge aku ertau-tau. Untuk arisan ibu-ibu pun saya mohon maaf. Mungkin dalam setahun saya bisa terkira ikut doa. Bukan saya nggak mau, saya tetap mau bergabung dengan lingkungan dan juga dengan ibu-ibu. Karena di dalam doa, di dalam kita berkumpul, aku selalu terhibur, selalu dapat penguatan menghadapi semua apa yang telah terjadi di dalam keluargaku. Karena dia Asi bolak-balik masuk rumah sakit. Tapi apa boleh buat? Hari Selasa telah dibebaskan Tuhan. Ibaratkan penderitaan mengurus suami supaya sehat. Segala usaha aku usahakan, baik alternatif maupun kedokteran. Hari Selasa kami masuk Rumah Sakit Sembiring dan dianjurkan masuk ke Grand Medistra dan masuk ruang ICU karena dia mengalami stroke. Pada hari Sabtu, jam 1, dia menerima sakramen kudus dari Bapak Pastor. Dan di situlah mulai berkurang rasa penderitaan yang dia rasakan. Dan tepat jam 4 lewat 15, dia mengembuskan napas terakhir. Sampai detik dia menembuskan napas terakhir, saya tidak pergi dari dia. Dan juga man anak kuta Bangun Setia Pasar Telu, ia enggo berjanji bahwa ia akan memberikan rezeki sedikit untuk membangun balai los di Bangun Setia. Walaupun abangndu Pinus lanai lit, tapi ia berpesan man kami ras anakndu, "Mama, si enggo inajarken kami, si enggo isura-suraken keluarga kami, tetap ipeseh kami aminna gia seninandu lanai i bas rumah kami. Kerina ijalanken kami. La lit kurangi kami, adi banci kari banci lebihi kami." E maka kita ertau-tau kerina, gelah segalanya berjalan lancar. Cepat tercapai semua apa yang dia cita-citakan. Semoga aku mampu melanjutkan tanggung jawab untuk mendidik ketiga anakku dan juga cucu-cucuku ke jalan yang lebih baik. Aku memohon maaf kepada lingkungan, kepada STM Martabe. Karena beberapa, ibaratkan setahun aku tidak ikut, jarang ikut. Dengan perkataan tadi, dia selalu melarang saya pergi kalau dia sakit. Ya. Makanya dengan rendah hati, saya mohon maaf atas segala kesalahan suami saya. Semoga maaf dan doa yang saudara-saudari berikan kepada suami saya, dia cepat sampai ke tempat tujuan dan menjadi pendoa bagi kita yang masih berziarah di dunia ini. Aku pun tidak panjang lebar bicara. Sekian dan terima kasih. Terima kasih.